Hello, hello kum. Laitlang um dawtmi miphun hawi dawt vialte hna. Atu lio ah thawngpang a thang ngaimi ralchiat ṭihphoihnak thawng vanlawng kahnak thawng he pehtlai in keimah ka siaherh bia te thazaang pek kan duh hna. Nanmah tluk te hin kan lungre thei ve. Nanmah tluk te hin kan thin a phang ve. Sihmanhsehlaw atu thazaang pek kan duhmi hna cu kan miphun hruaitu hna nih theihternak an kan tuahmi tete kha nan vun rel ko lai bu ah keimah nih a thar in hika hmun tein thazaang vun pek ve le khi ralrin awk tete van chim ka duh ve mi cu vanlawng nih bom a kan thlak dih lai ee tiah atu ah khin a zaam lengmang mi an um ti thawng kan theih tikah khan ka lungnuam lo ngai zong seh i ralrin cu a ṭha nain a pakhatnak ah zeidah kan i ralrin awk a si ti si ahcun kan mipi hruaitu lei nih khan siang kai lo ding an van thanh cang ko. Cu bantuk khan siang kai lo ding pakhatnak a kan ti cang bantukin sianginn ah mibu in meeting hei ti bantuk zong kha tuah lo ding. Chun ah sianginn ah kan tuah hmanh ah khan inn leng ah khan um loin inn chungah meeting kan tuah si inn chung te bak ah khan um dih ee. Inn leng ah hohmanh um lo tein inn chung te khan meeting te kha tuah ko. Cun kan ṭin tikah khan inn leng hrawng ah Laimi cu bia ruah tak hei ti bantuk kan hman tikah khan khakha hman lo khan ṭin colh. A bu khan inntual innleng timi vanlawng in a hmuh khawhnak hmun ah khan a bu in um lo kha pakhatnak a biapi. Pahnihnak ah biakinn pumh tik zongah khan kannih Laimi he zarhpini he kan i ton caan te cu va si lai si kaw biakinn hmai ah biaruah le dir hei ti bantuk kha kan hmanmi kha atu kan thawngpang lakah hin cun kan i pumh zongah biakinn bak ah kal u si law biakinn te ah lut colh usih. Biakinn chung um hna usih. Inn leng ah ahohmanh ngakchia upa in a bu in um lo tein ralrin tein kan um khawhnak ding ah kan him khawhnak ding ah cun pumh tik zongah biakinn ah a chungah luh colh kan dih tikah pumh kan dih tikah inn leng ah bia i ruah tak len le i hawlek tak lo khan ṭin colh ahcun a kan him bik ko lai ti kha van chim ka duh. Cun pathumnak ah ṭhit nupi ṭhitum puai hei ti maw lungdonh hei ti maw pakhat khat kan tuah tikah khan chunlai ah a si tikah chunlai inn leng te a bubu kan ummi khakha atu lio ahcun a ṭihnung bikmi si. Kha bantuk kan um tikah harnak pakhat khat tong usih law aho khi rak maw kan phorh hnga ti maw phorh ding kha um lo nangmah te na kal ko kanmah te cio kan kal kan um ti lai cah khan hohmanh maw phorh ding um lo cah khan kha bantuk mibu lak um kha i ralrin khawh ahcun kan him bik lai ti kha pathumnak ah van chim ka duh. Mah cun palinak ah inn ah nan inn ah khan a si khawh ahcun nan inn hmai ah khan motorcycle pali panga hei ti bantuk pahnih pathum hei ti bantuk langhnganpi khan chiah lo kha biapi ngai ve tiah ka ruah. A ruang cu cycle kha a langhngan tuk in leng ah inn khat ah pakhat pahnih a ngeimi tete nan um leng mileng nan van ngeih ta pahnih pathum a bu hna um ah khan cun kha bantuk tete zong kha a ṭih a nung khomi seh. Cucaah cun kha bantuk cycle tete hei ti zong kha a chungah a langh lonak deuh ah chiah khawh ahcun a ṭha hnga ti kha van chim kan duh hna. Cun kan i lengkai tikah inn leng ah si loin inn chung te i leng hna usih. Inn leng a langhnak ah khan a bu in pali panga hei ti bantuk a bu um lo kha biapi tukmi si lai. Mah cun in family chungkhar kan si tikah khan zan ah sau tuk mei van in zan ah a herh bang pakhat kan ton lo ahcun zan ah inn kha ceu reuruar in chiah lo kha a biapi ngai rua tiah ka ruah. Inn meiceu kha zan tlai tuk hnupi tiang hna meiceu chiah kha a him a ṭihnung ngai rua tiah ka ruah. Mah cun khi tlikzam tikah khan pakhatkhat kan pawngkam ah thil um tik kan tlikzam tik zongah khan a bupi khin a bupi in tlikzam lo kha biapi. Kannih lei khi cheukhat nih cun zeidah a si ti cun zeitin dah ka chim lai khi kan va zam tikah khin a bupi minung pakul 30 pi khi buk lo thlam pakhat hna khin kan va um ṭhiamṭhiam kha ṭih a nung tukmi si. Mah ca cun kha bantuk kha um ti lo khan kan zam tik zongah lo thlam si pek inn a si pek ah a bu in a leng ah. hmuh lonak a um khawh kha a biapi tukmi ah kan ruahpiak hna. Mah cun a donghnak ah van chim van cah kan duhmi hna cu atu ah khin tahchunhnak ah khua pakhat ah sianginn ah mi an um ti lo cu mu, siangkai ti lo. Mah bu ah sianginn ah bom a hei thlak ah khin tlik len a hau la lo. Na sianginn pawng ah khan bom voikhat a thlakmi khuapi te kha bom nih a thlak dih lai tinak a si lo. Ṭih tuk ding a si lo. Kan tlik tu ah khan mi tampi vurvur te a bu ah kan tlik tu ah khan vanlawng nih a kan hmuh i cucu ahcun ṭih a nung leleimi si. Cucaah cun sianginn a pawngkam hrawng tu kha i ralrin deuh kan hau. Biakinn pawng pawngkam a ummi khi ralrin deuh kan hau. Inn ah a burbu i ṭhut i lengkai kha i ralrin deuh khawh ahcun nan inn te dai te nan um i nanmah te chung tein zan ah tuan deuh mi nan hmih ṭha te dai te nan um ko ahcun inn pakhat cio ah pakhat bom vanlawng bom thlak ding cu a si kho lomi si. Cucaah cun rak ṭih tuk lo ding kha hika hmun thapek kan duh hna. Sinabelte tein Rungtlang lei in hriampi nih a kah i a phakmi cu hohmanh nih kan chim kho lo. Khoika thlak khi zeiti hmanh in ti khawh si lo caah khakha cu i phet awk zong ṭha lo, zei zong ṭha lo. Sinain vanlawng ko te ah khan cun thinphang tuk le ṭih tuk lawmpan in um lo khan cu ka van chimmi vialte chungah khan hihi kan tuah khawhmi a ṭha hnga maw ti kha rak ruat ve law a ṭha ti na ruah si ahcun na caah santlaimi si ahcun mah ti ning te khan ralrin tein kan rak um khawh ding kha hika hmun hin van sawm le van cah kan duh hna. Nan ca thla kan cam zungzal. Ramleng kan umnak te hin nanmah ram chung ummi tluk te hin kan in feeling piak hna i nan caah thlacamnak le kan si khawh tawk in kan miphun ralkap hna le kan caw kan canghnak cio ah ṭangṭi mi kan si ko hna. Kan ral kan doh ral he kan tei hlan lo kan doh hna lai. Kan sungh si le kan sungh tiang, kan tei si le kan tei tiang lungdong loin kar hlang ko hna usih. A nungmi Pathian nih a kan dirpi zungzal. Cheukhat pakhat hnih hruaitu santlaih lo ruangah maw na tha rak dong lai ceh, hruaimi chung pakhat hnih felfai lo ruangah maw na tha rak dong lai ceh. A felfai lomi cu a donghnak ah amah te nih a tuhmi cu a zun te ko lai. Cucaah cun nangmah le keimah a petu a bawmchantu tiangin kan fel kha biapi ve, kan pekmi cu a thianghlimmi siseh, kan ral dohnak kha teinak kan phaktertu Pathian duhmi ral ṭhalo a teitu kan si khawhnak ding caah hika hmun hin thazaang vun pek kan duh hna. Pathian nih nan herhnak cungah thluachuah za he thazaang ṭhawnnak he chansaunak in pe ko hna seh ti buin hika hmun hin biacah te kan vun in duh hna. Nan zapi te cung ka lawm. Bye bye dio.